ภคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาทกราบไหว้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระธรรมอันสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระสงฆ์สาวกของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ดีโดยชอบด้วยพระองค์เองทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะคือความรู้และความประพฤติเสด็จไปดีคือไปที่ใดยังประโยชน์ให้ที่นั้นทรงรู้แจ้งโลกทรงเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกหาผู้อื่นเปรียบมิได้ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทรงเป็นผู้ตื่นทรงเป็นผู้แจกจ่ายธรรมะน
บุตรจะรวมประทีปชาชาพระศาสดาจารย์ทรงสร้างสัญญาณสว่างกระจ่างใจคนทำได้นับร้อยคนเป็นแปดพันเดือนและเก้ากับนางนรคานผมยาวอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิ์พิเศษสุดใสกิ่งคำต้นทางพันไหลนามพันไม่ปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินสุดจะครองให้ล่วงลุกปองยังโลกดอนโดยตรงข้าขออ่อนตรงโนดธรรมจำลงด้วยจิตและกายวาจาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสิวานิพระสงฆ์สาวกของสมเด็จพระบรมศาสดาเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้เป็นผู้ปฏิบัติชอบจัดเป็นผู้ศีลเป็นผู้ควรเป็นผู้ควรบูชาเป็นผู้ควรรับอาเซียนเป็นผู้ควรกราบไหว้เป็นเนื้อนาบุญของมนุษย์หาสิ่งไม่รู้ไม่ได้ข้าวเหนียวมะม่วงยังไม่กัดใส่จานอยู่เหรอเดือนหน้าวันนี้ไหนที่มาประทุ22
อาบุญสาสมพินิวิตาสาวุทันตังคลีคลังอุทิตโภรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจังวิสุทธาศาสดาตรัสรู้อนุตตรสัมมาทิฏฐิโพธิบัลลังก์คุณมารสาสัพพะภูพาภูวิชาวิชิตราพาชัยมกระเหิมแสงเสกสารผู้ตัวประดิษฐ์กาลคิดจะร้อนรานรุมพลพระหนพายุหาพานพระสมุทรทนองมาหวังเพื่อผจญวรมุนีพระสุชินราชาพระปราบพระหนพายุหามารามาเลืองมาลายสูญด้วยเดชะองค์พระทศพลสุวิมลและไพบูลย์นานาทิธรรมวิธีบูลชนะน้อมมโนตามด้วยเดชะสัตย์จะวัจนะและนามามิองค์สามขอจงมีก่อนพระสยามชัยสิทธิทุกวัน ไม่มีส้ม แม้จะมีอาภิวิเศษพาลเดชจะเทียมมานขอไทยผจญพิชิตพลันหริเมนมุนินทร ถวายสังฆทานกัน อนันตกุณาสัมปันนาชเนติชนกาโภมายังมาดาปิทุนังวาอาเทวันทามิสารา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้แค่เท้าทั้งสองของมารดาบิดาซึ่งเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยพระคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดข้าขอนอบชนกคุณชนนีเป็นเขามูล สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอตานิมยังพันเตภัตตานิสัพพะวิวารานิ
สีรวันตัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสีรวันโตเอตานิอัตตานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอาหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าจงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญสาธุยะตาวะริวาปุราปะริปุเรนติสังกรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติจิตตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปะเรนตุสังกปปาจันโดปนรสสุยะตามานิโจติระโสยะตาสัมปิติโยวิวัจจันโตสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวรปัจจายโนจาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโอสุขังบาลังบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสันทโสติภวันตุเตบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสันทโสติภวันตุเตบาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสันทโสติภวันตุเตปัญญาวุฒิกะเรเตเตอินโนวาเทนะมามิหัโลกานุปาลโภราชาสัพพะภูตานุกัมปะโกพระบาทบรมนรินทราเป็นผู้เสียสมเด็จเกคามองไหลทองพระเดชแด่ผู้วดลพระคุณอดุล ไหนได้เลยไหนไม่กับคุณได้นะไหนได้เลยไหนได้เลยวันนี้คนไม่เยอะขอบคุณดีขอบคุณดีวันนี้คนไม่เยอะถ้ามาไกลๆก็มาได้ใครนั่งไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ไปเดี๋ยวการข้าวของเรามีเพราะชาเพราะตาคุณอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะยังพันเตติสรณเนยสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณกัมมนังนิติตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุเมจัจจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมริยมัจจปมัดทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิกติยันติสมาสีลังเวโสดาย สาธุ Now that everyone's finished their lunch, Not so many people today. so it's a very select company today. Yeah. When it's a bit difficult to come and hear the Dhamma, then it's more boom. So you have to congratulate yourselves on more boom. I was just wondering, perhaps you were a bit fed up with this. Most of you
were with us last week as well. So it's almost getting to be almost every week we're meeting. Familiarity. And well, this month now we've just entered Vasa. So we're just now into the second week of Vasa. So that means it's just about 2 weeks after the anniversary of the Buddha's first sermon, which we celebrated. And I'm sure at various places you've been celebrating and remembering the Buddha's first sermon. And certainly for my own part, in the different places I go to, I've been talking about that. And also, we're recently talking too about the Buddha's second major discourse. When I think about these two discourses, it takes me back really to life in the forest and living quite simply, living in the open, as of course in those very early days the Buddha and his followers all did. And those very important discourses which we now value so highly and listen to and learn to recite and study and endeavour to practice were all given in very simple circumstances. I keep reflecting on this. But you know, there were no great temples and no wonderful Buddha images or buildings or anything at all. At that time the Buddha was hardly known, or wasn't really known at all. And his followers numbered just those 5, those Panchavedi. But at the first sermon, or prior to the first sermon, they were still very sceptical about him and what had happened to him. It was very alive in their minds still that they'd left him because he'd given up the ascetic practices, and they thought that he'd just given up the whole business of trying to discover enlightenment. Clearly, something very profound changed in him, but they didn't quite know what, and they were still quite doubtful and sceptical of him. But then when they heard that first sermon, things changed for them. One of them immediately became Sotapanna. And then in the next few days, as the Buddha continued to teach them, all 5 became Sotapanna. All 5 asked for the going forth in full admission. And so in those few days, the Sangha was born. The Bhikkhu Sangha came into existence. But still, of course, no one else, no one outside, no one apart from those knew really much about what was going on. And then the Buddha sat them down and he gave them his second major discourse. And we know this now as the Anatta Sutta. I think last time I was here I explained that the word sutta, although we usually or very often translate it as a sermon, it really means a threading together of facts, ideas, occurrences. It's a threading together. Anatta Lakkhana. Lakkhana means characteristic. Anatta Lakkhana means the characteristic of non-self, no self. This is the most profound and most difficult of all the Buddha's teachings. And it's the teaching of the Buddha that many people who otherwise are very taken by Buddhism not only find difficult, but sometimes just reject entirely or do their best to bend to their own view. I remember years ago, well, some of you
know about the Buddhist Society, and you know that Christmas Humphreys, who was a judge, and I would say, from my observations, quite an egocentric person. He founded the Buddhist Society, but never could he accept the doctrine of anatta. And there was once an edition of the Middle Way which began with his editorial, basically saying that the Buddha didn't teach anatta. After all, he says something like in the Dhammapada, self is the Lord of self. And he made one or two similar quotes like that to try and disprove the idea of anatta. I suppose, if we've been brought up to be egocentric and to feel that ego is very, very important, then the idea of anatta is worrying and perhaps frightening. I don't know why though. For me, although I was certainly very concerned about ego when I was younger, the whole concept of anatta is utterly fascinating. I discovered Buddhism, as most of you know, when I was still an actor. And as a drama student, I remember being very concerned about developing my ego. I thought at that time that, you had to have a particularly strong ego in order to succeed, in order to sort of swamp everyone else's ego. And I was quite concerned about my personality and my ego and being able to assert myself and be better than anyone else. And then I came across Buddhism, and I came across anatta, and I also began to work with a very extraordinary man who died just a year ago, Victor Spinetti. He was sometimes nicknamed the Welsh Beatle because he was very involved with the Beatles, but he'd been born in Wales. And he was quite extraordinary. And work with him coincided with this whole business of exploring anatta. And I remember him criticising certain actors for being so egocentric. They were on stage with goldfish bowls around their heads, he used to say, only concerned really about themselves. And of course that's disastrous, that doesn't work. And I realised as I explored the concept of anatta, that anatta means freedom. It means that you can, it releases creativity. It enables you to develop. And ego has the opposite effect. It restrains. The bigger your ego, the more imprisoned you are, and the more difficult life becomes. And the more time you waste trying to support the whole notion of self and me and mine and the opposition there is between you and others. And not only do you waste a lot of time, not only does it sort of clamp down on your creativity, but it also becomes extremely painful and increases your suffering. So there began my fascination with the concept of anatta, of freedom, the just doing. I remember Victor saying to us, didn't think about it, just do it, just do it. And it's amazing when you start acting like that, what you can just do. You drop your inhibitions, you drop that word can't. You drop your attachment to limitations. And we all carry these. Sometimes we're very modest and say, I can't possibly do that, I'm not nearly good enough for that. But it's all rubbish really. And you just limit yourself. And ego does that. It's a powerful limiter. It's a powerful block on creativity. And then I discovered, as I worked with Victor and as I developed my interest in anatta. Now, in the whole process of liberation, with the development of vipassana, you eventually get to a point where
your contemplation takes you, or your interest, as it were, is in one of the three characteristics. The three characteristics of all existence, the tilakkhana, are anicca, dukkha, anatta. And it depends on personality, inclination, on many things, which of those three you use as your door to liberation. But if it happens to be anatta, then that door of liberation is called sunyata vimokkha, liberation through emptiness, through seeing the emptiness of things. So, my sort of fascination for anatta has continued. The Anatta Lakkhana Sutta, coming back to where I began this, the Anatta Lakkhana Sutta, the Buddha gave us his second major discourse. First discourse, of course, talks about the Four Noble Truths. That means suffering, the end of suffering, or rather the cause of suffering, the end of suffering, and the way to end suffering. So it's very practical. And he gives there the Noble Eightfold Path, quite clear. That path which the Buddha later on would say is the only way. There is no liberation without the Noble Eightfold Path. Then his next major discourse is about anatta. Although the Anatta Lakkhana Sutta focuses principally on non-self, it includes the other two characteristics. And the Buddha opens that discourse by saying to the monks, to those five, saying to them that form is not self. Now form, you can say, if you're talking about a person or oneself, is this body. The body was not self. If the body was self, said the Buddha, then you'll be able to say, well, let my body be thus. Let it be, in other words, you would have control over it. But we all know that we only have very limited control over our body. We can control our breath to some extent for a little while. We can order our bodies in certain ways so we can stand and sit and walk and lie down. At least most people can, not everyone can walk, of course. And almost everyone here probably finds sitting in the meditation posture uncomfortable after a while. We don't have much control over our bodies. We certainly can't stop them aging. We certainly can't cheat death. That door, marked death, every one of us will go through at some point. Everybody here will die. And we can't stop it. We may be able to put it off. We may be able to try and eat the right things and do the right sort of exercises and so on and so forth, and put off our death, but we can't prevent it. We don't have that much control over our bodies. And the Buddha says, if body was self, then you would be able to let my body be thus, let it be thus. You would have absolute control over it if it were yours, if you were that body. But you don't, and you can't, because that body, this body, doesn't belong to you. And then the Buddha carries on talking about the other four of the five aggregates. You may remember that the Buddha reduced the person into five aggregates. So you have form, then feelings, perceptions, or memory. In fact, perception and memory are obviously linked. So usually people translate that as perception, but in Thailand it's always memory. Perception or memory, mental formations, and consciousness. So you have mind and matter, mind and body. There's body, form, and then you have mind,
feelings, perceptions, mental formations, and consciousness. And the Buddha carries on going through each of these, questioning them about these and saying they're not so. Then he says to them, is this body permanent or impermanent? Impermanent, then also they obviously answer. So if this body is impermanent, is it satisfactory? Well, no, it can't be, obviously not. So if it's impermanent and unsatisfactory, can you say that this is me, this am I, this is mine? No. And the Buddha carries on with the rest of the 5 aggregates, questioning them in the same way. Are these aggregates permanent or impermanent? Impermanent. If they're impermanent, are they satisfactory or not? Unsatisfactory. If they're impermanent and unsatisfactory, then can they be said to be yours? No. Can they be said to be you? No. And so it goes on. Now we have to be a bit careful to not just say that this body and feelings, perceptions, mental formations and consciousness are simply not self because they're impermanent. We mustn't just limit ourselves to that kind of analysis. We also, when we practice meditation and we're watching, we're looking at what we're experiencing, we should also be able to see, as it were, through whatever we're experiencing. It's not just that these aggregates are impermanent and unsatisfactory, they are of themselves non-self, no-self. And later the Buddha would say to the monks, have you seen a lump of foam coming down the river? Oh yeah, watch any river, and sooner or later you'll see foam. Well, look into that foam. Is there any substance to it? Is there anything? No. And what about a bubble on the water? What about that? Look into that. Is there any form? Is there any substance to that? No. And so the Buddha compared non-self to such things as foam, water bubble, raindrops, all these things that we often see and experience. You can see them, but look into them and you won't find anything there. You won't find any substance there. It just disappears. And so are we. And so is this body, so is all that we attach to, all that we think of as me and mine, without substance. There is no self, there is no me, there is no mine. But we think there is. And we carry on like this. And we put around ourselves a wall. We imprison ourselves and we make life very, very difficult by not seeing things as they really are. Now our practice, Buddhist practice, is aimed at seeing things as they really are. Our meditation practice is twofold. Concentration, working with your mind, making it fit for the job. Learning how to play it, a bit like a pianist or a violinist will do their scales every day. A friend of mine years and years ago once worked with a great violinist, Luang Por. He used to do a thing every year at one of the festivals, and involved a couple of actors and Yehudi playing. And this friend of mine, when he came back, he said to me, it was amazing, the man never stopped. If he wasn't in his dressing room, when we were rehearsing, he was in his dressing room, either playing his scales or standing on his head.
Emmanuel was very famous for his yoga. So he either practiced yoga or practiced his scales. He was the most famous violinist in the world, but still, all the time, he was practicing. He was keeping his fingers and mind nimble. And meditators have to do much the same. We have to learn to play this instrument and keep ourselves on top of it, so that we play it well, and play it well at all times, if at all possible. And then as we learn to play this instrument, this mind of ours, so we can begin to use it, and we use it to observe, to watch. And the better able we are at working with our minds, the better we can watch. We can look deeply into all our experiences. And all we have, as I keep saying here, all that any of us have are our experiences. The world, so far as we're concerned, is here, in our minds. We see things, we hear things, we see, hear, touch, taste, smell, think. All that we are in touch with, our knowledge of it, is here. And we add to that simple consciousness with our conditioning, with our prejudices, with our likes, our dislikes, and so we live in and create continually our world. Our practice leads us to look into that world, to observe these experiences. And the greater the clarity with which we can watch, the further we will penetrate. And as we penetrate, so we will become increasingly aware of things as they are, the true nature of things. And that's when we begin to really see and discover and know for ourselves there ain't anyone here. So keep practicing. Don't believe a word of what you've heard, but practice. Practice with your meditation. Take that Noble Eightfold Path. Live it. Keep it with you every day. The precepts, observe them, don't just recite them here, but carry them with you wherever you go, for your protection and to help you to see yourself, to watch yourself, and do all this so that you can come and know for yourself the true nature of things. So that's enough for now. Yeah, when I'm samadhi, sit for meditating, and
ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้าและเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหารอาวาสอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงพูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงสัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวงหญิงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุคคลทั้งปวงปุถุชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนที่อาศัยอยู่ในทิศบูรพาในทิศปัจฉิมในทิศอุดรในทิศทักษิณในทิศอาคเนย์
ทิศพายัพในทิศอีสานในทิศหรดีในทิศเบื้องล่างในทิศเบื้องบนขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงพูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงสัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวงหญิงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุคคลทั้งปวงปุถุชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดินจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงเถิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทำบุญบ้านคุณรัตเสร็จแล้วก็ขับรถของหลวงพ่อไปวัดหลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ที่วัดมีจีวรที่ญาติโยมไปทำบุญเยอะมากถ้าเกิดใครกลับเมืองไทยและขาไปเนี่ยจากกรุงเทพกระเป๋าว่างจะเอาชุดจีวรไปถวายพระที่เมืองไทยก็ได้นะบอกด้วยเดี๋ยววันที่18นี่on 18 I go to meeting with you and I will carry back to here if someone want to take back to Thailand เพราะว่าจีวรที่ญาติโยมไปถวายอยู่เนี่ยหลวงพ่อใช้ไม่ได้มันสั้นและสีก็ไม่ถูกด้วยนะครับอันนี้ถ้าใครกลับไปเมืองไทยแล้วเดี๋ยวผมจะขนไว้ที่บ้านถ้าเกิดใครกลับเมืองไทยแล้วกระเป๋าว่างก็ให้บอกมาแบ่งไปได้มันไม่รู้เยอะเท่าไหร่หลวงพ่อไม่หนีมันแล้วแต่ว่าจะเอาไปชุด2ชุด3ชุดแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ถ้าคนได้ไปหมดก็โอเคเพราะว่าเวลาญาติโยมไปที่วัดแล้วเอาผ้าไตรจีวรไปถวายโดยไม่ได้รู้ขนาดแล้วก็ไม่ได้รู้สีด้วยก็เลยกองไว้ที่วัดอยู่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาถ้าเราจะเอาไปถวายพระที่เมืองไทยก็
เดี๋ยววันที่18ผมไปที่วัดแล้วจะขนกลับมาให้นะครับที่วัดไทยที่นี่ก็คงจะเยอะมากที่ว่านะที่วัดไทยที่นี่เยอะมากคนไปถวายกันเยอะมากที่มาดังเยอะมากแต่ว่าที่วัดไทยที่นี่พระไทยอาจจะใช้ได้อยู่บ้างใช่ไหมเพราะไซส์มันขนาดไซส์คนไทยแต่ว่าของหลวงพ่อนี่คือไซส์พระฝรั่งแล้วหลวงพ่อใช้ไม่ได้นะครับจะเลยเดี๋ยววันที่18ผมไปประชุมใครจะไปกับผมบ้างเนี่ยเราออกจะที่เที่ยงนั่นได้2-3 คนนะแต่จะไปกับปากก็ประมาณ4 โมงเย็นนะจะไปประชุมเรื่องทำบุญเลี้ยงนักโทษนะครับถ้าจะไปเที่ยวที่วัดก็ไปได้ออกจากนี้เที่ยงวันอาทิตย์ที่18ไปได้2-3 คนเพราะผมไปคนเดียวถ้าว่างก็มาเจอผมที่ร้านนี่แหละเที่ยงนะครับกลับมาก็4 โมงเย็นไปประชุมกับหลวงพ่อนะครับก็เนี่ยบอกคุณที่เหลือก็มีใครจะคุยกับหลวงพ่อบ้างก็หลังวันที่18ใครจะมาผ้าแต่จีวรกับคนไทยก็มาได้ที่ผมแล้วแต่จะถือไปได้ขนไปได้นะครับเราไม่มีใครคุยกับหลวงพ่อเลยเก่งก็มีวันที่15นี้แหละที่เลี้ยงนักโทษ15 เดือนหน้าเดือนกันยาเดือนกันยาเลี้ยงนักโทษก็ออกจากที่นี่เที่ยงเหมือนเดิมเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งตรงมาดีโบใครยังไม่ลงชื่อก็ไปลง15 September นะครับแต่บอกก่อนแล้วว่ากลับถึงนี่4 ทุ่มนะถ้าเกิดฉันติดงานเย็นก็ต้องระวังหน่อยใช่ไหมกับเลี้ยงนักโทษเพราะเราจะที่เที่ยงครึ่งกลับมาถึงนี่4 ทุ่ม we going to the to Spring Hill prisoner 12:30 in the already but have to make sure that we be back here about 4 o'clock 10 o'clock จะพูดว่า4 ทุ่มก็เลยติด4 o'clock 10 o'clock in the evening so to make sure that you are free on that evening It's a great occasion. ที่นั่งก็จำกัดเหมือนเดิมได้ประมาณ50ไม่เกิน55นะครับไม่ได้มีเยอะ55ก็เนี่ยบอกบนเดี๋ยวเดือนตุลาค่อยว่ากันใหม่ ว่ากันเป็นงานไป